Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Зударий вовшашка стикерш кхиайтар муха ду, боьршашна суьрташ долуш, тӀехь цхьацца прикольный хӀума деш. ТӀаккха цӀийнан дас и хӀума ларде хьайга, ма кхиайта алар нийса хӀума дац. Кхин иштта олуш хила ца дезий, шен кийрахь хӀума далахь. В общем, и стикерш кхиайтар хьал муха ду? АллахӀ реза хила. БисмиллахӀ, валхьамдулиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ. Уггар хьалха ша и стикерш, уьш нагахь санна цхьа нехан, цхьа суьрташ хӀуманаш уьш ялахь, цу нахах белар дина, цу нахах кхаьрдаш, цхьа хӀума далахь, я церах цхьа белар динехь, оцу хӀуманах иза хьарам хир ду цхьа шеко йоцуш, хӀунда аьлча адамах, къаьсттина бусалба стагах, и цунна ца дезаш долчу кепара цуьнан цӀераш яхар, я цунна ца дезаш долу хӀума цунна дийцар, иза вайн ма-хаъара хьарам ду. Дала Къуръан чохь вовше, ولا تنابزوا بالألقاب, и вовше, кличка олу-кх вай цунах, цхьа иштта и хӀуманаш, адаман ца езаш йолу цӀераш вовше ма яха боху. Цундела адаман дезаш дацахь, и тайпа шен сурт цхьа кечдина дӀасакхиссар, и ша и мегар яц, иза цхьаъ и ду. ШолгӀа, боьршанеха, хийра болчу боьршанеха стикерш дӀасакхиссар зударша. Тахана, цхьа хӀума ду вай адаман юккъахьа, къаьсттина зударшна юккъахьа, лаьтташа. И хӀун ду хьуна аьлча, боьрша стага я шен цӀийнан дасса шен бӀаьрг ларбан беза аьлла хеташ ю иза, и безаш бу, зудчунна хетчи ца хетчи а, адамо, бусалба стага ма шен бӀаьрг ларбан безаш бу, хӀунда аьлча АллахӀ Дала: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم». Ахьа дӀаала боху Дала, пайхамарга, ийман диллина болчу нахе шайн бӀаьрса ларде алий. Цул тӀаьхьа иштта дитина ду и дац. Цул тӀаьхьа догӀуш долу аятехь хӀун боху: «قل للمؤمنات». Муъмин зударшка а дӀаала ма боху Дала. Ийман диллина болуш болу зударшка а дӀаала, шайн бӀаьрг ларбе ала цаьрга. Боьрша стагана санна, зудчунна а хьарам ду иза. Тахана, зударшна хӀун хета? Хьо дӀа хьажирий, хьо хьажирий, оцуьнга хьажирий, хӀокхуьнга хьажирий хьо, хьайн бӀаьрг ларбе бохуша, масалан, цӀийнан дайшна хьехарш до зударша шайн. Амма шаьш ша боьрша стаге хьажар, кхидар, иза хӀума а дац моьтту царна. Оцу боьрша стагана зудче хьажар хьарам хиларе терра, оцу зударшна а ду боьрша нахега хьежа мегаш доцуш. ХӀунда аьлча и бӀаьрг ларбар АллахӀ Дала цаьрга иштта омра дина долу дела. Боьрша нах, оцу аяташкахь боьрша нах хьалха бахар хьикмат хӀун ду аьлла Ӏелам наха, и боьрша нах дукха хьолехь арабовлар, арахула лелар, балхаца, некъаца уьш хуьлуш болу дела, боьрша нах хьалха баьхна цигахь. Цундела и боьрша нахана чӀогӀа хуьлуш ду, боьрша наха чӀогӀа тӀеӀотталуш хӀума ду иза, шен бӀаьрг ларбан безаш хуьлуш долчу хӀуманна. ТӀаккха къаьсттина тахана, вай замангахь долуш долу хьал вайн гуш ду. Цунаха, боьршанеха стикерш я боьршанеха суьрташ зударшийн гӀуллакх дац, боьршанеха, суьрташка хьежа, я не то что гӀуллакх дац, церан бакъо яц, царна мегаш дац иза. Шен цӀийнан дас цхьана цхьа зудчех йина йолуш йолу цхьа стикер дӀасакхоьссина гича, цо цунна дала а ца деш хӀума дуьтур дацара, аяташ, хьадисаш, мел долу хӀума ийман лардан дезаш хилар, шайниг шайна хьакхалахь хьакхалуш дерг иза дукха болчарна дицло иза. Цундела бӀаьрг ларбар зудчунна, стагана шиннан тӀехь ду. И шадерг дӀадаьккхича кхоланна къа цӀийнан дас боху цуьнга, и хӀуманаш ма леладе. Масала, я цунна цӀийнан дена ца деза-кх иза. Нехан боьрша стеган йина цхьа стикер хӀума ю, цунна ца лаьа шен зудчо, и хӀуманаш лело. И боьрша нехан хӀуманаш дӀасакхиссар. Со чекхдаьлла ду оццахь. Суна лаьий, ца лаьий, я хӀара иштта ваций, вуьшта ваций, я хӀара хаза ваций, эрча вуй, я хӀара гича хӀун хир дуй бохуш долу хӀума дан а дац. ЦӀийнан дас аьлла яьлла иза. Цуьнан цӀийнан дас и ма де боху иза, цу тӀехь, муьтӀахь а хилла Ӏад Ӏан еза ю зуда. Шега хьарам долуш долу хӀума цо де мел ца боху. Зударша кхин а галдаьлла хӀун ду тахана? И цӀийнан дена муьтӀахь хилара, иза Ӏибадат дуй ца хаьа дукхахболу зударшна. Хьан дог деанчу хенахь, хьан доцахь цо подаркехь юьйанчу хенахь, цунна муьтӀахь хуьлуш шай, цо аьлларг деш шай, и цо цхьа совгӀат ца деача, цхьа дог ца деача, ца, иштта дац иза. Хьуна лаахь а, ца лаахь а, хьан цӀийнан ден муьтӀахь хилара, иза зудчун Ӏибадат ду. Иза доккха Ӏибадат ду иза, дукха хьадисашкахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина ду иза, тӀаккха боккха кхерам болуш долу хӀума ду иза. Оцу шен цӀийнан ден муьтӀахь йолчу и зуда дӀайижча хуьлуш долу хьал, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина-кх иза. Малайкаша неӀалт олу иза аьлла. Иза кӀезиг хӀума дац. Цундела шен цӀийндас бохург лардан дезаш ю зуда.